turasubiye kuramutsa abakunzi ba televiziyo Turavyanse nishimaye kuri uyu munsi udasanzwe Imana itugiriye ubuntu bwo kubaho tugihumeka. Hanyuma kandi twari tubakumbuye twongera kubamenyesha ko uno munsi tuje tubazaniye ikiganiro kiryoshe cyane cyerekeye inyungu yo kubakira urugo kuhoraho. Hanyuma kandi muri ico kiganiro twasubiye kubazanira wa mwigisha wacu mwiza cyane kugira ngo yongere atwigishe ibindi kugira ngo ingo zacu zitabagwe, kuko twamenye neza ko muri kino gihe hari byinshi biko birazazanira ingo. Hanyuma tuguma tubatera kama tubabwira tuti kugira ngo ingo zanyu zitabagwe ni murondere kubakira kuhoraho. Umuntu wese ashaka ko urugo rwiwe rutabagwa nagwubakire kuhoraho. Rero umuhinga twazanye aza kudufasha kugira ngo tugerageze gutanga inyungu zibiri canke zitatu z'urugo rwubakiwe kuhoraho. Mugabo rero imbere yuko dutangura nagomba ndamuhe nawe akanya abaramutse. Mbega muhinga muramutsa abakunzi ba Service Television bariko barabaraba. Murakoze. Turaramukije abakunzi ba Service nishimaye televiziyo. Turabakunda cyane. Baratwumviriza bacumvirije gusa iteme. Bosha biyumvira iki kukijanye nishoboye kunguka bubakiye urugo rwabo kuhoraho. Murakoze. Kubakira urugo kuhoraho birafise inyungu nyinshi. Ego. Ubwa mbere hoho iyo urugo rwubakiye kuhoraho ruramenyekana mu ijuru. Ruramenyekana mu ijuru. Imana ikamenya ati hariho urugo kanaka hariya mu isi. Okay. Ego. Iyo ni inyungu ya mbere. Inyungu ya mbere. Inyungu ya kabiri murumva umuremyi amaze kumenya urwo rugo. Ego. Ararurinda. Umuremyi amaze kumenya urwo rugo acarurinda aruzigama. Ego. Urumva rero ko urwo rugo rurarindwa n'uhoraho. Amina. Ubugira gatatu iyo urugo rwubakiye kuhoraho iyo Mana irugira urwayo. Imana ishirugira urwayo urugo rwayo. Ego. Okay. Igaca iruha n'ivyankenerwa vyose. Ego. Kugira ngo rushobore kurama rushobore kuramba. Okay, murakoze. Turumvise ko muduhaye inyungu zitatu zihuta zikibiriraho mbaye wa wundi. Zivuga ko urwo rugo bahejeje kwegurira uhoraho akaba urufatiro rusha rumenyekana mu ijuru. Muri risasuma ibibaye mu ijuru baca bamenya ati hariho urugo rushasha bahejeje kugira gute kutwegurira. Ubwo nyene mu ijuru bagaca bakora iki? Barondera uburyo bwo kugira gute kurinda urwo rugo. Hanyuma iruhande yo kururinda muvuze ko baca bagira gute? Baca bagira urwo rugo rusha ruhinduka urugo rw'Imana. Bagaca bakora n'ibishoboka byose ibikenewe byose kugira ngo urwo rugo rurame. Kugira ngo urwo rugo rurame neza cyane. Ubundi intego yacu no gushika ku ngo ziramye kandi aho murasheho aho twashaka. Rero hariho abantu bashaka kubaza ati mbega urugo rwanje rumenyekanye mu ijuru ivyo bimariye iki jewe? Ku rugo rwanje rwamenyekanye muri etat civile. Ivyo ntibihagije. Mbega nakahe kantu mwumva mwodoma ko kakarenzo gatuma umuntu avuga ati kumbe kurumenyekanisha muri etat civile honyene ntibihagije, ndakeneye no kurumenyekanisha hehe? Mu ijuru. Yego, mwumva hari akantu mwovuga gashobora gufasha abantu? Ego cyane. Ego. Ngira muribuka ko Imana ikirema umuntu. Ego. Yaremye umugabo n'umugore. Ego cyane. No kuvuga ko urugo rwari ruremwe. Ego. Urugo rero umaze kuremwa imaze gushiraho urugo muri Edeni. Ego. Imana yarabahaye ububasha ibaha
kuganza ego ibintu vyose yari yararemye. ego Niyo rero urugo rubayeho ego twumvise ko icambere ari uko rumenyekana mu ijuru. ego Imana rero irarushirako ikidodo, ikirushirako ikidodo. Ego urumva rero urwo rugo rumaze kumenyekana. ego Imana ishiraho vyose muri rwa rugo, Imana ishishiraho byose bikenewe. Nka ya Zabo rivuga ngo uhoraho niwe mwungere wanje naco nzokena. Urwo rugo ntaco ruheza ngo rukene. Murakoze. Ikindi rero gihambaye nuko abo bantu bagize urwo rugo kubera bubakiye kuhoraho baca bizigira uhoraho yabahaye kumenyekana, baca bizigira uhoraho yabahaye kumenyekana mu ijuru. Hanyuma rero Zaburi ya 125 iravuga neza ku murongo wayo wa mbere ngo abizigiye uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni udashobora kunyiganyizwa. Udashobora kunyiganyizwa ni ukuvuga ngo rwa rugo rurimwo abantu bizigiye uhoraho bubakiye kuhoraho. Urumva rero ntagishobora kubanyiganyiza. Uwo ni umuti ukomeye cyane kuko ingo nyinshi ubu ziriko zirasambuka, ni ukuvuga ngo ziriko ziranyiganyizwa. Rero aka kantu numva ko gakomeye cyane rwose, kwizigira uhoraho kugira ngo ntihagire kunyiganyiza urwo rugo. Neza cyane. Ndibaza ko bariko baradukurikirana bamaze kuronka umuco udasanzwe muri kano kanya gato gusa, baramaze kuronka ibintu by'inkoramutima, kumenyekana mu ijuru. Imana imaze kukumenya ububaye nk'umwana w'umuvyeyi. Umwana ntashobora gusonza umuvyeyi ngo aceceke. Ivyo ukeneye vyose Imana ishibigira gute? Ishibiguha. Yanzara bwa bukene bya bindi byose twumva biriko birasambura ingo ntibiheza ngo bigire ikibanza, kuko Imana ishiba mu provider, providing ibintu byose bakeneye. Hanyuma ikindi muvuze nto kwibagira kwibisa ariko baradukurikirana nuko abo bantu bateretswe ku Mana basha bizigira iyo Mana, kuko ibaha byose umwanya wose baguma bayihanze amaso. Bamaze kuyihanga amaso rero ntagiheza ngo kigire gute kibanyiganyize. Ivyo bintu bibiri birakomeye cyane mwongere. Kandi numva neza ko turiko turegereza ku ntego twihaye kugira ngo ingo zitabagwe. Hanyuma hari ikindi mwari mwavuze ngo Imana ishirigira urugo rwayo. Ako kantu mwogasubiramwo neza mukakasobanura, numva karyoshe rwose ukuntu. Imana igize urugo rwayo. Yego. Urumva ko igwitwararika. Yego. Nta kintu na kimwe gishobora kugira iguma igwiyumvira ko ijoro n'umurango nta kintu na kimwe abo bantu bashize uhoraho bamushize ku ivyizigiro ndabitoye bashobora kuhura. Nico gituma mu itongo rya Edeni Adamu na Eva Imana yaguma igira gute iza kubagendera ku munsi ijambo ry'Imana rivuga ngo ku kirengazuba Imana yama imanuka igahera ijuru ikamanuka kugendera abantu bayo, kuko yari izi iti mw'isi ndahafise urugo ntegerezwa kuja kuvizita. Biraryoshe. Ikindi nakantu gatoyi muri kwa kumenyekana mu ijuru. No kuvuga babantu bagize rwa rugo nabo nyene barumva ko ari abana mu rugo kwa data. Nabo nyene barumva ko ari abana mu rugo kwa data, bakabirira ivyeri bakabiryohererwa. Biraryoshe. Wa muririmvyi yavuze ngo ndi neza. Yego, ndatunganye. Haleluya. Turakeneye ingo zitunganye mu rugo kwa data. Yego. Biraryoshe.
cyane biraryoshe cyane muri bino bihe ingo zisigaye zirimo ibibazo byinshi izi fatiro tuzihagaze ko abariko baratwumviriza bakazishira mu ngiro hari byinshi bizohinduka ndumva hari byinshi bizohinduka hanyuma iruhande y'ibyo mutubwiye mwongere hari ahantu nagize ubushakashatsi ndabaza umukozi w'Imana nkuko kuyanyu mbega ko mwavuze ko urugo ari umugambi w'Imana hanyuma ibiri mu mugambi w'Imana byose bikaba bifise ibibiranga mu buryo bw'impwemu urugo rurangwa n'iki mu buryo bw'impwemu yarambwiye amajambo yanryoheye yongera arankora ko nagomba nongere ko iruhande y'ibi yambwiye ati urugo rwubatse kuhoraho uhoraho yagize urugo rwayo rurafise ukuntu no mw'isi y'impwemu barubona ntibimeze n'izindi ngo zisanzwe ndamubaza ntibarubona gute ati urwo rugo rwubatse kuhoraho ati uwirabye mw'isi y'impwemu abona ari urugo rukikujwe n'umuco mwinshi cyane ati cyo ni ikimenyetso cya mbere urugo rukikujwe n'umuco mwinshi cyane ati ikimenyetso kigira kabiri ati kikurangira urugo Imana yagize urugo rwayo ati ruba rufise umuriro ukaze w'inkazi ucibibatsi hirya no hino ati kigira gatatu ati ubukikujwe n'ingabo nyinshi kumbe urugo rufise ikibazo kingana gutyo mu Mana naranezerewe cyane hanyuma arambwira ati ivyo rero ivyo ni ibimenyetso mw'isi y'impwemu barabira ko bakavuga ati urugo rwacu mw'isi ruri mu buzima rurashari mu buzima bw'impwemu barabira kuri ivyo bimenyetso bitatu umuco mwinshi umuriro w'Imana mwinshi hamwe n'ingabo nyinshi none namwe ko namwe urumwongere nk'uwo wabimbariye mbega mwumvise umuco mwinshi kuri izo ngo zaherejwe Imana zashikaniwe Imana ubu busobanura iki canke uyu muriro w'Imana mwinshi uca ibibatsi ku rugo rwahawe Imana gwiyeguriye Imana wowe usigura iki canke izi ngabo nyinshi zoba zifashe iki yego reka duhere kuri ico kintu ca mbere kijanye n'umuco ngira murabona ahantu hari umuco nk'aha turi murabona ko harabona neza cyane harabona umuco n'uwo kugira nte n'uwo kubonesha utandukanye n'iki n'umwiza neza cyane urugo rero murumva ko umuco mwinshi ku rugo birumvikana ko urwo rugo ruba ruri aho hantu kugira ngo ruboneshe muri urwo rugo rero hariho ibintu byinshi dusanga muri urwo rugo kuko urumva honyine twabivuze tugitangura ko urwo rugo ruba ruzwi mu ijuru ruba ruriho rero ngo ingeso z'urwo rugo ibiba muri urwo rugo ngo bibere akarorero abandi murumva rero umuco murabona ku ngo zacu usanga twarashizeho amatara baramuhana murumva rero uwo muco dushira ku ngo zacu ni ukugira ngo umuntu agiseruka abone tingiye kwa naka aje nko mwijoro ku rugo kwa naka urumva n'ibyo bihari byose biraboneka biragaragara kubera biba biri ku muco ikindi novuga ni iki mwijoro usanga hari ibintu byinshi abasuma abicanyi abasuma rero ahantu hari umuco ngira nti avuga ati ninagira ngo ndacarutse bazoba bambona kubera iki kubera hari umuco urumva rero ko ingo ziri zeguriwe uhoraho
uwo muco mwinshi kuri urwo rugo ubonekana nuko hari ivyiza muri urwo rugo. Imana bigomba ko biguma bigaragara, biguma biboneka. Nuwoshaka kuvyiba acaboneka. Ico kintu kirakomeye cyane. Ibijanye ubwa kabiri ngo haba hariho umuriro mwinshi w'Imana kuri urwo rugo. Iyo tuvuze umuriro, reka dufatira akarore nko ku gicaniro, bavuga ngo kiravugutiwe, kirimwo umuriro. Mwongere ntaguciriyemwo. Yego. Ujya muvuze igicaniro, abantu bose bariko baratwumva barashobora kumenya icyo ari cyo. Gerageza gusobanura kugira ngo twumve igicaniro. Igicaniro nko mu ishengero ni hajya habera ibikorwa bikomeye umwungere akorera, ahagarara hajya akorera ibintu. Hategerezwa kuba rero urumva ni wa muriro. Ni kugira ngo umuriro ubarizwa mu ngo za ruguru ni mu mashiga. Abandi nabo ngira ngo ni Bujumbura, aho umuriro ubarizwa ni mu mbabura. Iyo rero ahantu hari umucanwa, hari umuriro, ni ukuvuga umuntu arateka ibintu bikagirane bigasha. Arateka ibintu bigasha. Umuriro mu rugo rero iyo hariyo umuriro mwinshi, birumvikana ko urwo rugo ruba rurimwo ibintu vyiza bihiye, kandi ahantu hari umuriro rero nta kintu kibi kihegera. Ahantu hari umuriro nta kintu kibi kihegera. Umuriro uraturira. Umuriro uraturira. Nibyo mu mashiga hari umuriro. N'imbeba zikunda kugenda mu nzu za ruguru ntizishobora kujayo. Nivyo byose birajamo. Urugo rero hari rurimwo umuriro, urwo rugo ruba rurimwo ibintu vyiza, haba harimwo amasengesho. Ni amasengesho hajya ni nk'intu zeye, ni nka wa muriro. Yego. Reka tuza kukigaruka ko icyo kintu kirakomeye cyane. Hari ikindi yavuze kigaragaza urwo rugo. Mwavuze ingabo nyinshi z'uhoraho zigwanira urwo rugo. Murumva ko iyo umuntu afise ingabo kandi atari inkari nyinshi, urumva ko aba arinzwe. Ni ukuvuga ko ata kintu gishobora kuza ngo kiramutera. Urumva ko aba afise abamucungereye, abamugwaniriye. Urumva rero rwa rugo ni ukuvuga nta bansi bashobora kuza kurutera uko bishaki, ko hariho ingabo zirugwanirira. Nibaza imbere y'uko mubandanya aka kantu tugashimikire ko n'abariko baratwumviriza bakumve mu nyungu zigaragara mu isi y'impwemu. Ingo zacu zunguka iyo twubakiye urugo ku Mana. Iki kintu cy'umuco mwinshi kenewe kandi kirakomeye cyane, kuko ahari umuco niho abantu bashaka kuba, niho abantu banezererwa. Tumaze iminsi tubibona mu bihe by'uko amatara acika, uza wumva abantu bose ngo yo bababaye, bagiye mu mwiza, ibikorwa bariko barakora baca babika, baca bumenga ubuzima burahagaze. Amatara agarutse ngo wow, urumva wa muco uciye ukabura ba bantu na bimwe bari babise gusubira kugira gute kubivyura.
umuco urakomeye cyane n'uyu muriro mwavuze ko ari uwo guturira no gutongora ibintu byose bitari byiza kandi yuko ari uwo guteka ibikenewe bigasha kandi bigasha neza ariko n'ibyiye filtra n'ibishaka kwirongereza muri urwo rugo umuriro urabiturira yego kirakomeye cyane n'izi ngabo nazo hagize ikintu gihungabanya umutekano ziba zabibonye zigaca zigira gute zigwana zikakwanira umutekano ngo izi ngo rero zubatswe kuhoraho zifise amahirwe adasanzwe ndagutumirira muntu w'Imana uriko uradukurikirana kuri service Nishimpaye TV kugira gute kubaka urugo rwawe kuhoraho kuko ibi bintu turiko turiga ntitwogenda kubigura mu isoko pasi oya none hari umuntu yogenda kugura umuco atwara mu rugo rw'uwo mu isoko ntawe hari uje kugura uyu muriro twumvise ashira mu nzu yiwe mu isoko ibigunda n'izi ngabo zitugwanirira mu buryo bw'impwemu birakomeye cyane mwari mwatwemereye ko mugomba kubisobanura mu buryo bugaragara icyo bisigura mwogerageza muri kano kanya mukabwira iyo bavuze ko mu muco hariyo mu rugo hariyo umuco ingeso z'umuco zica ziboneka iyo hariyo umuriro batubwiye uwo muriro icyo ari cyo n'ibisha bikurikira izi ngabo izo arizo n'ingene zica zikora mwogerageza kugira ngo abariko baradukurikira bashishikare kuneza kuko ndumva ko bamaze kuryoherwa deja murakoze cyane mwumvise ko muri urwo rugo rwubakiye ku Mana haba hariyo umuco no kuvuga ahantu hari umuco mu rugo hari umuco no kuvuga mu rugo dusangamwo ibintu byose vyiza kwa rukundo kwa kubahana hagati y'umugabo n'umugore asabwa gukunda umugore kwa kubahana umugore asabwa kubaha iyo bafise abana baramenya ibikorwa vyabo baramenya ko bategerezwa kugamburukira abavyeyi ni ukuvuga rero za ngeso nziza tuzisanga muri urwo rugo za ngeso nziza zifuzwa zirondegwa zigaragara muri urwo rugo cyane cyane nizo zizugaraniye muri uwo muco hamwe n'abandi bantu basigara bifuza ati icompa bajya abantu babanye neza bajya abantu babanye bubahana bajya abantu barumvikana bajya abantu ugasanga baguma bavuga rwa rugo ibintu biraryoshe cyane pastor nukuri nibaza ko umuntu ataza kumviriza kino kiganiro azobahombye cyane hari ikindi mwari mwavuze ku bijyanye n'umuriro n'igicaniro ego mu rugo rwubakiye kuhoraho turasangayo amasengesho ni ngombwa kuko uhoraho rega y'amasengesho rega niyo atuma na wa muriro utagira ante utazima amasengesho niyo makara ya wa muriro cyane none ko mu ngo nyinshi batagisenga muri kino gihe usanga hari ibintu byinshi ugasanga na wa mwanya wo gusenga mu rugo bategerezwa kugira urabuze niyo batashe hariho na bimwe vya WhatsApp ubunyeho usanga vyarakaze mu ngo ugasanga umugabo ariko aragira ngo paci ku ruhande rwiwe umugore paci ku ruhande rwiwe iyo bafise nk'abana bakuze abana umwe wese ugasanga ari hariya ugasanga bavuye ngaho onye muri ya saro bariho bategerezwa gusengera bari hamwe ngo baduze bwa bumote ugasanga bagiye kuryama uko nyene wa mwanya wo gusenga utagize utabonetse ni ukuvuga rero rwa rugo usanga wa muriro uri kuragira uri kurazima ibi bintu
birateye ubwoba kubera ko na ruguru iyo umuriro wazimye mu munyota wasanga imbeba zagiye kwigamirayo ubuyabu hari ubuyabu ugasanga ubuyabu nibwo bwigamiye n'imbwa abafise imbwa hariho imbwa bita imisega niyo wasanga iryamye mu ziko ryazimye kumenya birateye ubwoba none mu buryo bw'impwemu no mu ngo ibice bisubirira imbeba n'ubuyabu n'imbwa n'ibiki urumva mu buryo bw'impwemu iyo umuriro wazimye mu rugo ni hahandi usanga umukenyezi ashika akifatira mu gahanga umugabo umukenyezi yifatira mu gahanga umugabo ugasanga ntariko aritaho urugo ntiyiteho abana ko byose abifata zinjira ugasanga rwa rugo rero rugombye kugira urahungabanye no gusambuka rugombye gusambuka kubera iki wa muriro wazimye ca kindi catuma umugabo agira ikimugera ca kindi catuma umugore agira ikimugera kiba cavuyeho. Bantu b'Imana umuriro wo mu ngo zacu ntukazime kuko umuriro ni utuma urukundo mu bagabo rugwira kandi rugumaho cane. Umuriro ni utuma ukubaha mu bakenyezi kugwira cane. Yo mana ntuzime mu ngo zacu ego. Hanyuma kuri cya kindi shingabo naho shingabo no kuvuga abari barinze rwa rugo iyo wa muco wa muri ruzimye basigara bavuga ati none ngaha tuhakora iki aha baragenda nyene nkuko urumva tugeze muri rwa rugo rugomba kugira wa muco wagize uri kurazima wa muriro uri kurazima na za ngabo ziravuga ati aha nta kibanza dufise cane. Nico gituma rero ingo twategerezwa kugira nte kwirinda kugira ngo ivyo bintu ntibive mu rugo. Wa muco ntugire nte ntuzime, wa muriro ntuzime, na za ngabo ntizigire nte ntizikugweho. Dutegerezwa rero kuvyirinda. Ndiko ndiha image y'urugo rwari rucungerewe n'ingabo zo mu muco. Yego. Umuco ugacuzima. Na wa muriro twabwirwa nawe nyene ukazima. Za ngumu zigaca arizo zitaha urugo. Za ngabo z'amahoro zica zigenda hagaca no gutahura ko twabonye ko urugo ruba rwamenyekanye mu ijuru. Ivyo bintu rero bigiye biravaho no kuvuga rwa rugo ntiruzoba rukira urw'Imana kuko Imana niyo yari umwami w'urwo rugo kandi Imana ni amahoro kandi Imana n'urukundo. Iyo rero cane no kuvuga rero ivyo bintu bivuyeho ya masengesho niyava muri rwa rugo wa muriro ukazima kwa kwizigira Imana no kuvuga ko haba himitswe ubundi bwami. Haba habaye kudeta haba haje ubundi bwami umuco usubirizwa n'umwiza. Iki kintu kirakomeye. Hanyuma wa muriro urazima. Hanyuma na za ngabo kare zari iz'Imana ubu hasha hazi zande za Satani kuko niwe se w'umwiza. Mana dutabare, Yesu dutabare. Nico gituma rero murumva iyo atari urugo rwubakiye ku Mana
tuca turonka urugo rwubakiye kuri inde kuri satani ni ukuvuga ni ibintu ni ubwami buca busubirizwa n'ubundi mu rugo rwahora ari urugo ruri mu bwami bw'Imana. Iyo rero vya bindi vya bimenyetso bivuyeho tuca turonka urugo ruganzwa na satani. Imana idutabare rwose kandi idutabare, numva ibi bintu birakomeye cyane. None ga Mwungere, ugize neza kuvuga bino bintu, ndumva ko nanje ubwanje ndiko ndasisimuka, ndazi ko n'abariko barakurikirana nabo nyene ariko biriko biragenda. None bimaze kumera uko urugo rwahora rurimwo wa muco mwinshi na wa muriro na za ngabo bigakugwaho ugasubirirwa n'umwiza n'izindi ngabo z'intambara mu kibanza c'ingabo z'amahoro, haba hari bimaze kumera gutyo, haba hakiriho ivyizigiro kuko rugo rushobora gutabagwa, kuko numva umenga nyinshi zaramaze gushika muri iyo stade. Nanje rero kandi ndi umwe mu bahawe ico gikorwa cyo kuzitabariza, ngo nimba byoshoboka ko bihinduke. None nk'umutumire muhire na twaronse uyu munsi, hari ivyizigiro woduha urugo rumaze gushika muri ivyo bihe, birakunda ko rushaka kugira ivyizigiro byo kugarukana wa muco na bwa bumote na bwa bwiza na wa muriro na za ngabo za mbere. Murakoze cyane. Nibaza ko hariho ivyizigiro. Ego. Ikintu gusa umuntu ategezwa kumenya nuko vya bimenyetso twabona abagize urugo bakwiye kwiyubara. Niba uri serugo inarugo n'abana, ego, mukiyubara kuko hagenda harazima kimwe kimwe, hagenda haragenda kimwe kimwe. Iyo rero bishoboka ko umuntu yiyubara arashobora kugarura kimwe kimwe kwa kundi. Ariko kandi nkuko twariko turabivuga, amasengesho niyo kigwanisho gikomeye gishobora kongera gutabara rwa rugo. Urumva rero biracashoboka. Hariho usanga hirya no hino hariho abateramyi usanga bateramiye ingo. Nisho naringiye kuvuga kuko urugo rwamaze gutegwa, wamaze kuba muri ivyo bihe kwisengera ntibiba bigikunda. Usanga baganjwe n'izindi ngeso n'ubundi mwami n'ibindi bikorwa cyane, basha batabagwa n'amasengesho y'abandi. Neza cyane. Birasaba rero twariko turavuga yuko umuriro ni nka kujya ko muziko mu kuzima ugenda urazima bukebuke. Iyo rero uri umuntu uteramiye urugo urashobora kubona ati kare vyahora bimeze uko, kare vyahora bivyiza, mbega havuye kwiki. Agenda ukwiwe uwundi ukwiwe, vya bimenyetso bigenda bukebuke. Iyo rero uri umuntu ego urashobora kugenda urabona ati kare umugabo wanje ntivyari bimeze uko, kare umukenyezi wanje ntivyahora bimeze uko. Ugatangura kwiyumvira mbega hahindutse iki, habaye iki. Birashoboka rero iyo ugenda uraba ivyo bihinduka. Aka kantu karakomeye bantu b'Imana muriko muratwumva, tube n'aba observateur kungo bingo zacu cyane. Tugende turaraba ingene urugo rugenda rurakura, ingene attitude, ingeso canke inyifato zigenda ziraduga canke zimanuka cyane, ziba neza canke ziba nabi, kugira ngo bitubere sinye indicateur ibimenyetso, kugira umuntu agenda arabona ibimenyetso bigaragaza ko hari impinduka nziza canke mbi cyane. Iki kintu kirakomeye bantu b'Imana, tucumvirize kandi tugishire mu ngiro. Umuntu wese abe umu observateur
w'impinduka z'ingeso cyangwa inyifato mu rugo rwiwe kugira ngo ntazikangure cyarayangaye bitagishoboka. Komeza mubyeyi mu rugo urashobora kubona ingene wo mwubakanye usanga gufitiye igishika hanyuma kumbure mu nyuma hari urugo iyo rutewe mu buryo bw'imwemu rugenda bukebuke ukabona ca gishika kumbure yaragufitiye kiriko kiragabanuka. Ejo umubwiye sheri kare aho akumva ukabona arakuraruye yakakurarurira nk'hariya hirya utangure kwiyubara ati nakoze iki habaye iki. Umuntu akaba umu observateur araba udusinye twerekana ingene wa muriro kumbura uri kurazima. Hari ivyo kwigarura hakiri kare umuntu akabigarura hakiri kare ntarindire ko wa muriro ugira ante uzima. Muvuze ikintu gikomeye, hari ikintu maze iminsi numva mu ngo abantu benshi bavuga ngo keya ngo zirashari ngo mu ngo zirashariyo ngo zaraheze ngo birasa n'ivyo muvuze. Ni ukuvuga ngo umugore ngo kera yategezwa gutegera umugabo wiwe atari nk'ubu usanga kenshi tujana tugashikira rimwe, ariko kera umugore yari umwinarugo yaba uwo muhira hariho amasaha ngo yikora agasa neza arindiriye ko umutware umwami wiwe aza agaca aja hajya aho mu rwinjiriro aho umwami we aserukiye agaca amubwira karibu sheri, karibu umwami wanje, karibu papa, karibu agahera karibu hariya kuri portaye, karibu akarinda amushikira akamuha akabizu hanyuma agaca yakira agasashe kumbure yazanye agasashe k'inyama sheri agasashe k'inyama k'imikeke azanye agaca amwinjije mu nzu agaca amwamburira ibirato bagashima Imana akamubaza mwiriwe gute ku kazi byagenze gute n'amahoro, hanyuma ngo bagaheza bakabandanya muri chambre akamwambura impuzu kamushira amazi cyane bakajana bakoga muri dushe, barangije bagafungura, barangije bagasenga, barangije bakaje kuruhuka, mugabo ibintu ari harmoni biryoshe. Wa muntu rero agacaza ntihagire uvuga ngo karibu sheri agava hariya dogi na yasashe akabura uyakira agaca yita hajya agashika hajya n'ibirato akiyambura ibintu birateye ubwoba cyane. Nibaza ko tutobipfinata ko ari akaryo keza turose ko kubyigako cyane. Kumbe ibyo nivyo bimenyetso bigenda biragaragaza ukuzima mu rugo. Imana idutabare. Bwa buntu bw'Imana bwari muri rwa rugo ugasanga bwaheze. Pastor, ariho n'ikindi kintu abantu bamaze iminsi bavuga je gihora kintangaza cyane. None iyo turi mwibarabara tiko turagenda bakabona umugabo n'umugore bariko baratwinga mu modoka, bashobora kuvuga ngo ujya mugore si uwiwe. Uramaze kubyumva ujya mugore si uwiwe ngo hari umugore n'umugabo bagitwenga byagenze gute? None ivyo nivyo by'ukuri nibi bimenyetso mwariko muravuga byamaze gushika. Urumva hariho ababona iwabo vyaranse urugo rwarazimye, wa muriro warazimye, bagaca rero baza barabitranspose babishira no kuzindi ngo. Ariko ico novuga nuko ziracariho, hariho ingo zicifashe, hariho ingo bwa burinzi bw'Imana bukirimwo. Wa muriro wa muco w'Imana ucaka, wa muriro ucaka na bwa burinzi bukiriho. Ibintu birakomeye cyane. None iruhande y'ugusenga mwatubwiye ngo amasengesho akwiye kuba ari menshi cyane. Mbega urabyo ubuzima turiko turabamwo Pastor, umugore asigaye aja ku kazi agakora agataha yarusha, umugabo akaja gukora agakora agataha yarusha,
nabiriwe bonyene sayi nyene bakoze amadevoire a domicile canke ntayo bakoze abo nyene bakinye ba amadese anime none hageze ku mugoroba bose barushe umupapa n'umumama atashe yarushe asanze abana barushe ninde rero azosha asenga muri ico gihe bimeze gutya akajede mu ngo twokorera kuko urumva dutegerezwa gukora ngo dutere imbere akajede twokorera ko nakahe murakoze ko naho twoba turushe twosenga cane gose umuntu acavuga ati rega je narushe gutya yose nosenga nohava nsanga navuze ibitari ibyo uwo mubo duhanura iki tuze twifate ariko umuti si uwo kureka umuti si ukureka oya ikintu cose kirakenera ukwitanga no mu gusenga rero mu rugo iyo urugo umupapa n'umumama barubereye maso naho mwa murushe mutegerezwa kumenya ati urugo rwacu n'urugo rwubakiye ku Mana ahari rero Imana hategezwa ko amasengesho yego urakoze cyane bavyeyi ni tegezwa ko ubuzima nibyo turagenda tugakora tukaruha mugabo kandi ico numvise uko twoba turushe kose ituze tureke gusenga kandi nshiye nibuka n'akandi kantu nuko ntazaho kanditse muri Bibiliya menga Imana ivuga ngo nakantaco mwirakumva nukuvuga ngo nisengesho rya kantaco rimwe usenga uri kurayamira naryo nyene rirafise ikimazi mu Mana cane urakoze ndumva ko iki kintu kiraduteye intege ni naba nayamiye gose nabishobora umutware wanje akaba gisibiranye n'ituguvuna dukeyi arabikora iyo mufise n'abana mwarabigishije yego noneho ni urwo rugo ni rwaba rukuru rwubakiye ku Mana umwana ategerezwa kugira ante kumenya gusenga akiri muto ugasanga arabikuriyemo ni ukuvuga rero iyo umupapa yarushe umumama akaruha umwana arafata roreve akabatera intege gushikaho mwumva ko koko mutegerezwa kugira ante gusenga cyane buhabwa abuba abashikamira uko Imana yabo abegurira uko Imana yabo murakoze twavuze urugo rwubakiye ku Mana murumva ko ubushobozi bw'Imana buba buri ngaho muri urwo rugo ni ukuvuga ya Mana irimwo ubutatu ibiri ngaho Yesu aba ari ngaho muhemu yera ari ngaha n'Imana data baba ari ngaho dutegerezwa rero kugwana kugira ngo ntituve kuri iyo Mana iyo mu byo dukora byose tegerezwa kugwana duharanira kuguma tugira twimika iyo Mana kugira ngo abe ari ibandanye iganza muri urwo rugo
ariko nibaza ko atari byo cyane nuko umuntu aguma atahura mbega ivyo mfise vyavuye he n'Imana yabimpaye murakoze murakoze turashimiye abumviriza kandi baraba ni service n'impaye televiziyo turabashimiye rero ku mwanya wose mwaduhaye kugira ngo twumvirize Imana ibahezagire. Bye.